hmasa bik ah caanṭha caan sunglawi kan serpiak ṭhantu kan Pathian min tiang thangṭhat si ko seh. Vawleicung khuaza ram kip ah ummi zumtu unau hna, Gospel Ministry International min nan kut tlaih ṭhan hna. Kan Bawipa Jesuh Khrih nih a ratpimi hnangam daihnak thluachuah nan cungah tlung cio ko seh. Tutan ah Christmas sermon kan i hrawmmi kan peh lai i kan rel lengmangmi Isaiah dal kua caang ruk ka rel ṭhan lai i kan ca ngakchia pakhat a chuak, fapa pakhat pek kan si. Amah cu kan uktu bawi a si lai. Amah cu khuaruahhar fimchimtu, a ṭhawngmi Pathian zungzal hmunmi Pa, daihnak bawi ti a si lai. Khuaruahhar Pathian ti kha khuaruahhar Pathian ti kha kan tlangtla siseh law le Pathian khuaruahhar lianngannak hi a zeiti in minung hmur le kaa nih hin va chim hmanh seh law sual i a tlu cangmi minung nih hin Pathian lianngannak le sunparnak le a khuakhan a lairelnak khuaruahhar Pathian a sinak hi a cheu cheu chun hmanh kan chim kho lai lo i vancung khua kan va phak tiang ah khin a khuaruahhar sinak Pathian a sinak cu fiang chinchin khin kan va hngalh te lai i le cu chungah cun khuaruahhar Pathian ti kha Isaiah nih dal kua chungah a chimmi chung hin a tlangpi ah a ra lai dingmi siangpahrang ti kha tlang ai tlami si bantukin daihnak siangpahrang, remnak siangpahrang ti ka chim cang i cu remnak siangpahrang, daihnak siangpahrang cu a min a sining ah khan khuaruahhar tiah an sak lai ti si. Kan Lai Baibal ah hin khuaruahhar ti le fimchimtu timi te kha a pe i khuaruahhar fimchimtu ti kha min pakhat bantuk ah khan a kal tawn i holh dang ah hin khuaruahhar tiah khan kawma a um tawn i cucaah fimchimtu kha peh lem loin khuaruahhar Pathian a sinak te kha kan i hrawm dingmi cu a si lai i le pakhatnak ah Pathian hi khuaruahhar Pathian a sinak hi zeitikhin dek hei chim seh law atu ka chim bantukin kan chim khawh cawk lai lo caah pakhatnak ah khuaruahhar Pathian a sinak hi zei nih khin dah a langhter tiah cun a sermi thil hna nih hin khuaruahhar Pathian a sinak hi fiang tein a langhter i Pathian khi a sermi minung nih sunparnak kan hei pek caah a sunparnak kha a zual deuhdeuh zong a si lo i Pathian khi a sermi minung nih sunparnak kan hei pek i thangṭhatnak kan hei pek ruangah khin thangṭhat tlak a si hlei lo i sunparnak a co zong khi a sunparnak hi a karh zong khi va si hlei lo. Ka chim duhmi cu a sunparnak vialte a hmutu tu nih khan sunparnak kan hei pek khi si ko i thangṭhat tlak Pathian a sinak fiangte a hngalmi tu nih khin thangṭhatnak kan hei pek tu khi si. Kan va thangṭhat lo le sunparnak kan va pek lo zongah amah Pathian sining ah cun thangṭhat tlak Pathian a sinak le sunpar a sunparnak kha a zor khin a va ṭhang hlei lo ti kha. Cuti a si ahcun cu a sunparnak a lianhngannak khuaruahhar Pathian a sinak cu sermi thil kong hin pakhatnak ah khuaruahhar Pathian a sinak a va chim lai i le atu ah hin vawlei cung ah hin Pathian a um lo tiah a zummi pawl hi an karh chin lengmang ve i a cheu nih hi cun Pathian kan timi hi a thih hnu thlarau zungzal nunnak caah bia lem loin biaknak tampi zong nih hin Pathian hi thluachuahnak petu a si tiah a thluachuah duh ah Pathian a biami tampi an um tikah micheu tampi nih zei an ti tiah cun Pathian cu a um zongah poi lo a um lo zongah poi lem lo ka rian a sin ti dah cun a za ko tiah an ti. Voikhat Europe kal lio ah ka tonmi te pakhat cu rili kam ah kan ṭhu i Mirang pakhat te khan ka pawng te khan a hung ṭhu ve i cucu bia kha tlawmpal kan vai ruah i Khrihfa maw na si tiah a ka ti. Aw Kawl na rami Khrihfa ka si pastor ka si tiah ka ti. Nang teh zei na si tiah khan a ka hal cah ka hei hal ve i ka nu le ka pa cu Khrihfa an rak si, ka pi le ka pu zong an rak si nain kei cu Khrihfa ka si ti lo tiah a ti. Na zei ruang na si ti lo tiah khan bia kan vai ruah ṭhan kai hal i. Europe ram ah Khrihfa mi hna nih hin ana bakin Khrihfa an rak luhter i a duh lo in pawng thah a rak si. Khrihfa cu mi thah an hmang i Khrihfa si ka huam lo khi cu a ti le. A si ahcun zei biaknak dah na biak atu ah hin ka ti le. Biaknak ka nei lo ti. Biaknak ka nei lo le Pathian hi a um zong ah poi lo um lo zong ah poi lo ti le ziah ka ti le kan company ṭha tuk ko le ti. Pathian khi bawmh va hal zong hau loin kan company a ṭha tuk ko le ka rian hi ṭhat tuk ko caah keimah chan siseh ka fale chan siseh ei ding tirawl hi ka rian ṭuanmi nih ka hmuh ko caah Pathian hi a va um le um lo kha kei ka caah khan a poi lo tiah ti. Le ka chim duhmi cu Pathian a um zong ah poi lo a um lo zong ah poi lo tiah a titu an um. Cun Pathian a um lo tiah a titu zong an um le atu hrawng hi kan Laimi zong ram ṭha ṭha na kan han phak ve le kan thluak nih a va phak khawh lomi hei ti si psychology hei ti bantuk cauk tete hna kan van rel ve le zumhning pomning phun tampi hna kan van theih ve tikah khin kanmah Laimi mino lak zong hin Pathian a um lo ti phun in a um zong ah poi lo um lo zong ah poi lo ti phun in biachimmi mino lak kanmah Laimi lak kan um pah lengmang. Le ni kum kum hmasa hrawng te ah khan kanmah Laimi lakin Pathian a um lo tiah titu mino pakhat kha Facebook ah khan ca kha ṭial ngai i kha tikah khan kanmah Laimi a si ve caah khan hawikom tete le zeimaw nih khan hi hi hiti hin a ti lengmang le hi el khawh zong a si lo le nangmah he tong law bia ruah la ṭha hnga maw ti an ti le ah a ti bia vai ruah ngai zong cu a herh lem lo cu ka hei ti le a Facebook te kha le ka pek ca khan bia tlawmpal te bia kan pumpak in kan ruah i kha cuti si ahcun Pathian hi a um lo ti ahhin na chuahka tein Khrihfa na si le na nu na pa zong Khrihfa an si le Pathian thawng tein refugee dirhmun in atu dirhmun ah na phan le Pathian a um lo tiah ca na ṭialmi hi na thinlung taktak in a um lo tiah na ti taktak maw tiah ka ti le ka ti bak ko ngai kha keimah cu ti ngam lo nain a um theng ka zum lem lo ti khan a um zong a um lo zong a poi lo ti phun khan a ti le a chimmi pakhat te cu Pathian a um a timi hna nih hin zeitik Pathian a um ti nan phut la ti kha biaknak vialte cu anmah le ruah ning cio in philosophy in a suak ding pei si ko cu ti kha a ka ti le ka ti mi te cu midang sin zong ka chim tawn mi cu Pathian khuaruahhar Pathian hi a um bak ko ti kha van thuknak ding ah hin tahchunhnak ah a Pathian cu um bak cu te a hlan ah kan ci rak fak tuk nain Pathian sinah thla kan cam le Pathian nih atu ah hin thluachuah kan pek tiah Pathian umnak kha thluachuah kan donmi khan tette piah ding proof hei tuah ding siseh law Pathian nung a bia lomi hna zong nih khan kha bantuk in an biakmi an Pathian ṭhatnak le thluachuah a pek ve hnanak kong tette kha mi tampi an ngei. A Pathian nih cun a um bak ko tete ka thlacamnak pei a ka leh cu tiah ti si law kan thlacamnak lettu Pathian a si tiah Pathian a um baknak khuaruahhar Pathian a um ko timi kha kan thlacam a kan lehnak khin tette hei piah ding siseh law Kawl pawl kan hei ti lai cu Buddhist pawl zong nih an city min ah Suhdawngpi phaya hei ti bantuk Nutaya phaya hei ti bantuk le a Pathian cu sawm ah ka pek le a thluachuah a ka pek ve kan ti si le anmah zong nih Pathian sinah hnu a hnu dan ka pek le Pathian tampi thlaw ka chuah chin lengmang tiah an ti ve ko caah khan ka chimmi cu vulei thluachuah kan donnak hin Pathian um bak ko tiah tete hi a ding proof ding siseh law Pathian a bia lomi zong nih khan cun Pathian nung a bia lomi hna biaknak dang zong nih khan tette an piah khawh ve ko lai. Le cuti a si ahcun tu ka chim bantukin Pathian cu a lianngan tuk, khuaruahhar Pathian a si caah sual hi a tlu cangmi sermi minung nih khan sertu Pathian sining a dihlak te khan a khuaruahhar Pathian a sinak a sunparnak a letngannak kha va phuan cawk ding zong a si lo caah tawi tein ka chim tawnmi cu Pathian hi a um bak ko ti hi tette pi a ding siseh law tahchunhnak tu kan chim bantukin debate tuah ding zong siseh law a van proof hnik tete van piah hnik ti seh law Bible ca nih pei a chim cun ti ahcun Bible ca thang cu minung tialmi si a canon an tuah le an remh than lang le an ti cio ko lai hi. Le cu ca ka chimmi te cu tawi tein keimah nih kai fiangmi te cu khuaruahhar Pathian nih a um bak ko tiah tette ka piah khawhnak ding pakhat hei ti selaw a um ko tiah kai fiannak le ka zumhnak pakhat cu zei dah si tiah cun a sermi thil hna kong hi si. Khi vialte arfi kong an cawn i arfi pakhat cu vawlei ah tla selaw vawlei hi vutcam ah cang lai ti si mu. Le arfi pakhat i vawlei nakin a ngan deuhmi arfi pakhat a um. Pakhat hmanh khi a ngan deuh khi an ti a si ahcun khi vialte arfi khi pakhat le pakhat hmanh i khawng deng lo tein nihin ni tiangah pakhat te zong tla sual lo tein ah zeitluk i vawleicung thil ser a thiammi hna hmanh nih an sermi vanlawng a si ah teh dan an nei, an rawk ko. A rawk kho lomi sermi thil pakhat an um lo. Cu lio caan ah Pathian nih a sermi thlapa te hna nih hin tiang remh a hau loin nika te hna pakhat hmanh remh a hau loin atu ka chim bantukin arfi khi vialte sacawl ah kan timi vialte hna Jew vialte hna khi pakhat le pakhat zong i khawng deng lo tein tla sual lo tein nihin ni i an sining tein an um khawh i mi nih a chuahnak ding caan ah a chuak i a tlak ding caan ah a tla i arfi thlapa hna an ceu ding caan ah an ceu i sermi thil an mal sining tein sertu sunparnak an pekmi zoh tikah khin hi thil khi a um sawhsawhmi a si lo. Hi a ser lawng si loin control tu pakhat khi cungah nawl a neitu a control tu Job sinah a chim bantukin rili le tilet tiang hmanh kha cuka tiang lawng na tho lai i cuka tiang cun a phan lai lo tiah nawl a petu cu keimah ka si a ti bantukin khi vialte thil hna khi a control tu pakhat a um lo ahcun tabawa taya sawhsawh menmen in a ummi a cang sualmi cu a si lo ti hi sermi thil le cu sermi thil a control tu ṭha te ruah ahcun khi nih khin sertu Pathian hi a um ko ti kha khuaruahhar tuk a hei si caah a sermi siseh amah konglam siseh khuaruahhar a lengngan tuk caah khan minung tu nih kan hei theih khawh lo bia khi a si ti kha khuaruahhar Pathian a sinak hi a sernak kong hin pakhat ah van chim dah. Pahnihnak, a dawtnak le a khuakhan lairelnak hi khuaruahhar taktak a si caah a min bak ahcun khuaruahhar Pathian ti a sinak cu si. Ha. A khuakhan a lairel ning khuaruahhar taktak a sining cu minung a ser i minung hi sual i an tluk sual a si ahcun Fapa Jesuh Khrih in ka khamh te hna lai tiah sual minung a tluk hlan, minung hmanh a ser hlan, vulei hmanh a ser hlan ah khin dawh a khuakhan lairelnak khuaruahhar a simi nih cun minung khi sual ah va thlu te an va tluk te hmanh ah Fapa Jesuh Khrih tu in ka khamh te hna lai tiah a ngaingai te ti ahcun zawtnak a um ahcun si a um tiah an ti le zawtnak a um hnu ah khan a damnak ding si vawlei nih hin an ser tawn. An ser khawh rih lomi zong thil a tampi kan theih bantukin. Sihmanhsehlaw Pathian cu khuaruahhar Pathian a sinak cu minung sual i kan va thluk hlan ah khin dawh kan va thluk sual a si hmanh ah zeitluk in dah a sermi minung kha a kan dawt ti langhternak ding caah khamh hau kan si hlan sual i kan tluk hlan hmanh ah khin dawh kan khamhnak dingah lai cu a rak rel cang i khua cu a rak khan cang i Jesuh Khrih cu Pathian tuufano Jesuh cu vulei ser hlan hrimhrim in thah ciami tuufa tiah a ti bantukin minung hi sual hi kan tluk sual a si ahcun kan va tluk hlan minung a kan ser hlan hmanh khin dawh minung sual hi kan tluk sual a si ahcun khamh te lai nak ding cu planning a rak suai cia si cu. Le tunai i ka chim bantuk kan fian khawhnak hnga ding caah cuti a si ahcun zawtnak hmanh a um hlan ah khan dawh zawtnak a um te dingmi ca i damnak ding caah sii a rak ser cia. Sii ser dingin khua a rak khan cia tinak hi cu. Cucaah cun a khuakhan lairelnak hi khuaruahhar taktak Pathian cu a si ee ti. Le ka khuaruahhar ngaimi pakhat cu Pathian nih minung hi amah muisam keng bak in a ser tikah khin vancung ah a thiang, a thiang, a thiang. A kan sertu Pathian cu a thiang. Amah lawng thangṭhat tlak a si. Amah lawng biak tlak a si. Amah lawng sunparnak pek tlak a si. Zungzal in thangṭhatnak le lianngannak cu sunparnak cu amah ta si ko seh tiah voikhat hmanh sual a tuah bal lomi vancungmi hna nih khin chun ti um lo zan ti um loin zungzal an thangṭhat ko lio ah khin vulei bak ah a sunparnak a lenhngannak a vancung pennak cu vulei ah Eden dum ah dirh a duh tikah cu Pathian cu Eden dum ti ah khan siangpahrang bantukin van ah a bawi ṭhut in a ṭhut bantuk khan vulei ah khan Eden dum chungah ṭhu ve in a sermi minung kha ka bia u tiah ka thangṭhat u ka sunlawih u tiah ti khawh a si. Sihmanhsehlaw van i sunparnak in a khatmi Pathian cu vulei ah a sunparnak le a lenhngannak a pennak karhter dingah Eden dum a ser i Evi le Adam a chiah hna lioah khan Pathian nih a umnak dingah a hmasa bik ah ai sermi cu vulei in lakmi Adam kha amah muisam keng in minung kha a ser tikah van khin zanlei ni nem ah fellowship a tuah i Pathian he hawikomhnak an neih tikah minung thlarau ah Fapa Jesuh Khrih cu thlarau in a nun tikah sertu Pathian nih khin a umnak dingah a hmasa bik ah a umnak ding inn i ai sermi cu Solomon temple zong a si lo. Ramcar an kal lio i biakam kuang zong a si lo. Puan biakinn puan thlap an sermi zong a si lo. Pathian nih a umnak dingah a hmasa bik ah a rak i sermi cu minung hi kan si. Pathian mi thang si ko seh. Cu tluk i sunpar lianngannak in a khatmi Pathian cu dawh minung kan chungah cun a um duh. Le ka chim cang bang, cucu Satan nih a zoh tikah minung kan chungah Fapa Jesuh Khrih Pathian muisam keng a hmuh tikah cuti cun van i sunpar lianngannak in a khatmi Pathian kha Eden dum ah vawlei ah a sermi thil vialte cungah sunparnak a khahter tikah cucu Satan nih a nahchuah i rul taksa i lak in minung a hlen hna i minung sual i an tlu bakin kan chung i a nungmi Fapa Jesuh Khrih thlarau le minung thlarau kha ai ṭhen tikah thlarau lei ah mithi kan si. Sertu Pathian kong zong kha atu ka chim bantukin tlamtling tein kan hngal kho ti lo i a sunparnak le a lengngannak le a khuakhan lairelnak zong cu kan va hngalhthiam ti lo zong ahcun kan va hngalhthiam ti lo caah cun dawh vawlei cung mifim tampi zong nih Pathian khuaruahhar a sinak kha an tuak lam an fian khawh ti lo tikah khan minung zong kan chuak ti zong cu Darwin theory te hna a chuak le vawleipi nih Hawlei tek atu te hna zong an cawn ko cu mu. Atu ah Big Bang theory ti an ti. Ah a kan thihtak cangmi pop hmanh nih khan a pom cu mu Big Bang theory kha. A sa tukmi thil pakhat thil mu um le cu chung cun a hong puak le cu a hong puakmi chung minung kan chuak ti lo mu. Cucu mi mifim lo an si lo, cacawng lo an si lo. An fim tuk, an cawng tuk ko nain atu ka chim bantuk hin thlarau lei ah fimnak, Pathian thlarau le minung thlarau pehtlaihnak kha a cah cang hnu ahcun minung thluak nih hin sertu Pathian a sining le a khuakhan lairel ning kha ṭha tein kan va hngal kho ti lo i kan i Laimi le bang cu Pathian cu chim lo mu. Kan thawhkehnak hmanh cu kan thei ti lo le Lainu ding kan chuak hi lungkuan ti lengmang cu si ko. Thinlung ti lengmang cu si ko le. Thei chim duhmi cu cuti i minung sual i a va tluk hnu zongah cun Pathian nih hin a dawtnak khuaruahhar a sinak cu sertu Pathian nih khan sermi khamhnak ding caah thi kho lo Pathian kha thi kho minung ah ai cang. Mah hihi Pathian dawtnak ka chim caan le a hleice in December caan zongah uar ngai ka chim lengmang mi cu kei hi December ni 24 hi thlarau in ka chuah cam ka ti hnga maw, ka pianthar, Pathian nih a ka auhnak si. December thla ah hin thlarau lei kan hei ti hnga maw, ka lung hna hi a leng tawn i a hla zong hi tampi ka phuah lo nain Christmas hla hi phunghra lengpi ka phuah ve lai zeitindah Hi caan ah khin thlarau lei in va si zongah khin lunglennak maw cun i lawmh ngainak hi December thla ka ngei lengmang. Le ka chim duhmi cu cu zongah ka uar ngai in ka chim tawnmi cu khuaruahhar Pathian timi cu zeite khi dah a va si ti ahcun a dawtnak kha khuaruahhar a si caah sertu Pathian bak kha dah sermi khamhnak ding caah sermi minung ah ai cang duh cu. A mak taktak khi si. Nihin ni ah jet fighter e, motor ṭha ṭha e tiah vawleicung thil serthiammi hna nih an ser i manfak taktak, ṭha taktak an ser i sihmanhsehlaw Japan zong nih zei bantuk motor ṭha le zei bantuk thil zong ser hna sehlaw a jet fighter zei tluk hmanh in ser hna sehlaw an sermi kha a ṭha tuk i an sermi an zoh i an i lunghmuih tuk ko nain jet fighter a sertu kha nang jet fighter i cang ti sehla hohmanh nih an duh lai. Sertu le sermi karlak sinak kha ai thlau tuk cu. Sihmanhsehlaw kan Pathian cu a min bangah khuaruahhar Pathian a si caah sertu Pathian kha sermi minung khamh dingah a sannak hmun in a niam deuhmi dirhmun i thim in sertu Pathian bak kha sermi minung ah ai can duhmi hi khuaruahhar Pathian a sinak cu si. Le kan Laikhawt hi India sia kan kai lio ah kan Laikhawt hi ah ka rak i hruk i Mirang pa visiting professor kan neihmi nih khan visitor professor kan neihmi Mirang pa he khan bia kan ruah le a hmu bal lo le kan Laikhawt kha a zoh le a khuaruahhar lam ah hi seh in maw an tah ti la a si lo kanmah Laimi bak nih an kut bak in fa khat te tein an cawih le ti bak khin sak khin an cawih an cawih le fa khat te te bak khan an tah kha ti le a khuaruahhar tuk le timi cu a nan miphun hi a thluak a ṭha ngaimi nan si lai a ti. Le hi bak hi nanmah thluak bak in thiam bak in la khat te te bak hei in nan coih khawhmi cu puan pakhat angki pakhat an ta nan rau tuk ve la ti ti le aw an rau ve ko a hei ti le kan vai ceih le cu nan thluak a ṭha bak lai ti ti le keimah lawng nih ka hei chap ve mi cu kan lai khawt cu vawlei cung mi puan zongah zahpi ding si ve lo si te ka ti le kan ram hi a sifak tuk le fim ngai kan rak cawng lo le si kan nih Lai miphun pawl hi mi thluak ṭha kan si ka ti le hi vialte thil hi vawlei cung thang a ṭhangchomi zong nih an tak thiam la lo ti le na lai khawt na uar bak ko ti ti la ka uar bak ko ka ti le a ka capo le a si ahcun hi tluk in nan lai khawt na uar i na ṭan ahcun lai khawt ah i cang la na duh maw ka ti le duh hlah ka ti le tu ka chim mi ka si sertu nih khan zeitik hmanh ah sermi thil ah an i cang duh bal lo si sihmanhsehlaw kan Pathian cu khuaruahhar Pathian a sinak cu sertu Pathian a simi bak cu dawh vancungmi nih a thiang a thiang a thiang ti an thangṭhatmi Jesuh kha dawh amah muisam keng in a sermi minung khamh dingah cun vancungmi hna nak niam deuh ah a ti cu Hebrew ah khan Kannih nawlbia sal i a ummi hna le sualman thinak ing ding, ing dingmi hna kha zungzal nunnak kan co ṭhan khawh nakhnga ding ca le Pathian fa kan si ṭhan khawh nakhnga ding caah sertu Pathian kha sermi ah ai cang i nawlbia sertu kha nawlbia tangah a hung nung i vancungmi nih a thiang a thiang tiah an thangṭhatmi kha Cikhat te cu sualman cu thihnak a si timi le Judah mi hna nawlbia tangah khan cikhat caan khat te cu a hung chuak ee. Ahodah ṭumchuk a duh balmi um? Ahohmanh ṭumchuk a duhmi kan um lo. A sang lei le ṭhancho lawng te a duhmi kan si nain Pathian dawtnak khuaruahhar a simi cu sertu Pathian pakhat sermi minung ah ai cang. Ha, zei ruang ah dah cu minung ah cun ai cang? Thi kho lomi Pathian a si. Sihmanhsehlaw amah muisam keng in a sermi minung nih zungzal nunnak khamhnak kan co ṭhan khawh nakhnga ding caah sertu kha sermi ah ai can lawng si loin thi kho lo Pathian kha thi kho minung ah a hung i cang i Minung a sertu Pathian nih khan Mary nau in a sermi nu nau in a van i hlan i thi dingin thi kho lo Pathian a sinak kaltak in sertu Pathian a sinak kaltak in thi kho minung taksa a hung i lang i cu a hung i langhnak ding hmanh ah cun a sermi minung nau in nu nau in a van i hlan i vawlei ah a hung chuah tikah hin a khuakhannak a lairelnak a dawtnak kan timi hi khuaruahhar taktak a si. Le minung nih hin sual i kan tlu bak hin khamhtu kan herh ti hmanh kan i hngalh hlan ah khamhtu an herh tiah kan hngalh piaktu cu Pathian si ka chim cang. Minung a ser hlan hmanh in kan khamhnak lam a rak fialtu si caah. Le Evi le Adam nih ah Pathian kan ngaithiam ko, kan sual kan palh tiah ngaihthiam an hal i an sual an i ngaihchih caah Pathian nih khamhnak lam a serpiak hna si lo. Khamhnak kan i tuah kho lo, kan tuahpiak ko tiah an nawl ca zongah a si lo. Khamh kan herh ti a hngaltu Pathian nih kanmah tein kan i khamh kho lo ti a hngaltu Pathian nih khamhnak lam hi minung nih a sial zong kan sial kho lo i a tuah zong kan tuah kho lo ti a hngaltu Pathian nih vawlei ser hlan in khuaruahhar a simi a khuakhan a lairelnak cu tlamtlinter dingin Mary pawchung i a chuah hlan ah amah kan Pathian bak nih thi kho lomi Pathian kha thi kho minung ah ai can te nak ding le cu daihnak siangpahrang remnak siangpahrang kan timi khuaruahhar Pathian nih cun cu vailam i a thihnak ding thawngin Satan pennak vialte kha a hrawh ṭhan i Pathian pennak chungah kan luh ṭhan khawh nakhnga ding caah minung nih kan herh ti hmanh kan hngalh hlan le kan tuah kho lo ti hmanh kan i hngalh hlan le khamh kan hau ko ti hmanh kan i hngalh hlan le amah sin i kan a kir zia hmanh kan thiam hlan ah khin cu vialte kan khamhnak ding cu tlamtling tein lai a rak rel cia i tlamtling tein khua a rak khan cia i profet hna a chimter hna hlan ah amah kan Pathian bak nih a chim i cucaah kan khamhnak hi zei ruangah dah a let ngan tuk khuaruahhar khamhnak a si tiah cun vawlei ser hlan in Pathian nih ai tinhmi Pathian lungthlitum Pathian tinhmi tlinnak a si caah. Zei ruangah kan khamhnak hi a sunlawi tuk? Cu kan khamhnak cu amah Pathian bak nih bia in a chim hmaisa. Cu hnu ahcun lam lamkaltu si hna seh, profet hna si hna seh, Pathian nih a phuanter i Moses te hna nih a thlam in ramcar ah siseh, tampi hmuhsaknak in an rak tuah dih i amah Pathian nih a caan a za a timi ai tinhmi caan a hung phak tikah Pathian nih amah bak nih a rak bia rak kan kamhmi le a chimmi tlinnak ah siseh, profet hna nih an rak tuan ciami tlamtlinnak ding caah siseh, a caan a hung zat tikah khuaruahhar Pathian a sinak cu ai langhter i thi kho lo Pathian cu thi kho minung ah cang in Mary pa chungah a hung chuah tikah cucu vancungmi hna nih an hna kha an sualnak chung in a khamh hna lai i muihnak chung i ummi kha ceunak chungah a hruai hna lai i Satan pennak chung i a ummi kha Pathian pennak chungah zungzal kan luh ṭhan khawh nakhnga ding caah tukhai ah cun nih nan sinah kan hung kan rat hi ti lo thawngṭha he dawh kan rat cu ti. Hallelujah. Isaiah zong nih a chim ṭhan i zei a ti? Vutcam caah pangpar thi, mitthli caah lawmhnak chiti. Pathian cu a ral a simi hna, sual i a tlumi hna, sual pennak chung i a ummi hna, minung hna cungah Pathian cu ai lawmh cangnak le thongtlami hna sinah luatnak le mitcawmi hna sinah khua hmuhter ding le kebeimi hna an kal ṭhan khawh nakhnga ding caah khuaruahhar Pathian nih khuaruahhar a khuakhannak, khuaruahhar a lairelnak tlamtlintertu dingah a caan a hung phak tikah Fapa Jesuh Khrih cu vawlei ah hin a van thlah i a min ah khuaruahhar tiah nan ti lai e. Mizo holh khin a hming ah maka an ti. Khuaruahhar taktak cu a si caah cu Jesuh Khrih cu a kan pek lawng si lo cu. Cu Jesuh Khrih a kan pekmi ah cun zeitindah Pathian he kan i rem lai? Zeitindah Pathian daihnak kan hmuh ṭhan khawh lai? Zeitindah Satan fa cu Pathian fa kan can ṭhan khawh lai? Timi kha cu Jesuh a kan pekmi ahcun Pathian he kan i rem ṭhan khawh nakhnga ding caah le Pathian fa kan si ṭhan khawh nakhnga ding caah Pathian nih amah Jesuh Khrih ahcun khuaruahhar in khua a rak khan i lai a rak rel caah thi kho lo Pathian cu thi kho minung ah ai cang i cu Jesuh Khrih thihnak cu mi vialte Adam in hrinmi vialte sual man cu thihnak a si tiah muihnak sual pennak nih a ukmi vialte hna kha mi vialte thihnak ding caah sual man thihnak a ing dingmi mi vialte thihnak ding caah sual nei lo Fapa Jesuh Khrih cu thihter i cu Fapa Jesuh Khrih thihnak cu a zummi vialte hna kan caah kan thihnak ah cohlan piak i kan tuan va hun Pathian ral kan sinak tholung nan si cangcel nan si tiah a kan tinak vialte kha thihpi in a ngaingai te ti ahcun aw minung kan ṭhat cemnak man i puan fihnung a si tiah Isaiah nih a chimmi tholung nan si cangcel nan si a kan ti hlawhhlang nan si tiah a kan ti i fa sak ding si lo tholung nan si cangcel nan si Pathian ral nan si a kan titu Pathian kha tholung dirhmun ah Pathian ral dirhmun ah misual mi dirhmun ah i hrawm ding cun dawh van sunparnak cu a kaltak le tholung nan si tiah a dong lo tholung kan sinah ai hrawm tete a van i hrawm duh tete cucu pei khuaruahhar Pathian a sinak cu si cu kan sinak cu Jesuh nih a taksa a phur i vailam ah a thi bakin van lei in thlarau rel ning in van lei rel ning in van lei tahnak in an tah tikah Jesuh vailam i a thih ah khan ee Jesuh a thi e an ti lo. Cucu Paul nih fiang tuk in a hngalh caah mi vialte thihnak ding ca mi pakhat cu a thi i cu mi pakhat thihnak ah cun mi vialte cu an thi ve ti kha kan hngalh. Thil ṭha na tuah ruangah thil ṭha ka tuah ruangah rawl ka ul khawh tuk ruangah chawva ka pek khawh tuk ruangah a si lo. Mi ka ngaihthiam khawh tuk ruangah a si lo, kai tangdor khawh tuk ruangah Pathian he kan i rem si lo tu. Pathian he kan i rem khawhnak hnga ding caah cun Adam i kan tuan va hun vialte kha Jesuh Khrih nih a phurh i Jesuh thihnak ah khan Adam i kan si hmasanak kan tuan va hun vialte kha Jesuh vailam i a thihnak ah khan a dong cang ee ti hallelujah. Cu Jesuh thih cu kan tuan va hun donghnak ah Pathian a kan cohlan ti. Zeiruangah dah Jesuh hi thihnak nih a tei lo? Zeiruangah dah Jesuh hi thlan nih a tei lo? Zeiruangah dah Jesuh cu mithi khua nih a tei lo? Sual man cu thihnak a si. Asiahcun nang le kei nih kan sual le sual in hrin kan si caah kan thi. Zeiruangah dah thihnak cu kan tei lo? Sual in hrin cu pei kan si cu. Jesuh nih cun zeiruangah dah sual ṭhawnnak cu a tei i thlan cu a tei i a thawh ṭhan tiah cun sual a neih ve lo caah a si. Hallelujah! Sual a neih ve lo caah cun pei sual man thihnak timi nih cun a ngaingai tiah cun a cungah cun nawl cu a neih khawh lo cu. A si ne zeiruang na vailam ah cun a thih ne tu kan chimmi kha si. Misual lomi kha kan sinak vialte a taksa in a phurh caah sual man thihnak a si timi kha voikhat ah zungzal kan champiak dingin vailam i voikhat a thi ah khan kan tuanbia hlun vialte cu Jesuh vailam thihnak ah khan a dong i cu thawngṭha a zum i a cohlangmi vialte cu Jesuh Khrih thawhṭhannak ah kan minung hlun cu Jesuh nih a thihpi i a nak luangmi thisen in pa lungthin hi kan sual cia vialte horha bak in a ranter i miding lo cu miding, mifel lo cu mifel, mithianghlim lo cu mithianghlim ah Pathian nih a kan cohlan cang tiah cu thawngṭha a hngal i a zummi vialte caah cun Eden i Adam i hruhchin kan sinak kan sining hun vialte cu vailam tiang lawng khi a phan i a dih i Jesuh Khrih thawhṭhannak ah Pathian lungthin ah mithar kan si i tuanbia thar a kan ṭialpiaktu Jesuh a si. Cucaah Jesuh Khrih ah a ummi paohpaoh cu mithar kan si i tuanbia thar a ṭialtu kan si. Pathian min thangṭhat siseh. Cucu a khuakhannak khuaruahhar a simi cu misual ca i mifel, miding mifel thih cu misual thihnak ah a kan pawmpiak. Nun kan neihmi kha a dih cang caah nun kan neih ti lo caah nun pek kan hau, nun hrawmh kan hau. Cucaah sual nih a tei ti lomi, thlan nih a tei ti lomi, zeihmanh nih zei pennak hmanh nih a hawh khawh ti lomi Jesuh Khrih tho ṭhan nun cu nan nun a si tiah a kan phuanpiak i a kan pawmpiak i a kan cohlanpiak i cucaah cun Jesuh Khrih ah nun thar kan neih caah cuti dingin Pathian he i rem dingin kan i remnak hnga ding caah remnak lam a rak sermi lam khua a rak khan ding a caan hmaan te a kal ning ruah tikah hin lawmh lo awk zong a ṭha lo. A ngaingai te ti ahcun cu vialte a khuakhan lairelnak cu aw biakam hun hna ahcun a rak thu cu. A thimmi hna Israel mi hna hmanh nih an rak thei lo cu. A ngaingai te ti Isaiah te hna nih fapa pakhat pek kan si. Amah cu kan uktu bawi a si lai. A min ah khuaruah fim chung a ṭhawngmi Pathian tiah an rak chim nain aw Isaiah te hmanh nih hmu manh lo dawh an ti cu. Profet tampi nih Jesuh kong an chim. Khamhtu a rat te lai nak ding kong kha Pathian nih chim u a ti caah an chim i tlamtling te zong in an thei lo. Cucaah Hebru dal khatnak ah zei zei a ti? A hlan kan pupa hna chan ahcun Pathian nih ai phuan tikah khan profet hna kha a hman hna i a cheuchum tete le phun dangdang tein Pathian cu ai phuan ning kha a si. Profet hna hmanh nih a cheuchum tete lo khan an theih Pathian kha lairel ding kha. A hmu zong an hmu bal lo an thi. Asinain atu velngeihnak chan Jesuh Khrih ahcun ai thupmi biathli vialte Pathian khuakhan lairelnak vialte kha Jesuh Khrih ah tlamtling tein phuan a si caah Kolosa zongah kan hmuh kha. Jesuh Khrih cu Pathian fimnak vialte onnak i phuannak tawhfung a si. Cucaah Jesuh nih zeitindah a chim ve? Atu i nan hmuhmi hi ti, atu i nan hmuhmi le nan theihmi hi profet tampi nih hmuh an rak duh i siangpahrang tampi nih hmuh an rak duh i sihmanhsehlaw hmu manh loin an thi. David te hna nih hmuh an rak duh tuk. Profet vialte nih hmuh an rak duh tuk. Isaiah te hna nih hmuh an rak duh tuk. Sihmanhsehlaw hmuh manh loin an thi. Zeiruangah? Pathian cu amah a khuakhan ning, amah le a caan tein a kalmi a si caah hmu manh loin an thi i cu Genesis in Malakhi tiangah a konglam an chim i a thlam lawng in an rak hmuhsak i a konglam lawng bia lawng in an rak theihmi cu Matthai ah Pathian tinhmi caan a phak tikah Immanuel tiah Pathian cu kan sinah taksa bak in a hung um. Immanuel ti hi ngai te Pathian kan sinah um ti lawng si lo cu Pathian kha kan sinah taksa in a um. Hmuh khawh in tongh khawh in. Cucaah Genesis in Malakhi nih a konglam an rak chim i hmu manh lo in tampi an thi. Hmuh an rak duh tuk nain an hmu manh lo. Sihmanhsehlaw Matthai in Johan karlak ah cun Taksa bak in Immanuel kan sinah vawlei ah a um caah an rak hmuh. A changreu karhtermi an ei, an rak zulh, a pawngah an, an it, an thu an uti zultu hna he sihmanhsehlaw an chungah a nung kho rih lo i nun an nei kho rih lo. Cucaah Jesuh nih zeiti? Atu i nan hmuhmi le nan theihmi hi ti mi tampi nih hmuh an duh tuk i theih an rak duh tuk nain hmu manh lo le thei manh lo tein an thi. Nannih nih nan ka hmuh i nan ka theih hi mi thluachuak nan si. A si ne ahcun teh Jesuh chan lio ah Jesuh kha minung tampi nih an hmuh. A hmumi vialte mi thluachuak an si dih maw? Naisai. A changreu kartermi an ei, changreu a kartermi a ei tu vialte mi thluachuak an si dih maw? Nunnak an nei dih te la maw? Naisai. Minung tam tuk nih an hmuh ko. Sihmanhsehlaw ahodah mi thluachuak? An hmuhmi le an theihmi kha Pathian khuakhannak, a lianhngannak, a sunparnak, a rak i thupmi vialte phuannak le Pathian he kan i remnak ding caah, thiam kan co ṭhannak ding caah, sual pennak chungin Pathian pennak chungin kan luh ṭhan khawhnak hnga ding caah Pathian thimmi kan khamhtu Messiah a si ti Pathian khuakhan lianhngannak khuaruahhar a simi a thei fiang i a zumtu lawnglawng kha mi thluachuak cu an si. Kan i tharat ko seh. Cucaah ka chim lengmang bangin khamh kan timi cu sining kel ah siter ṭhan ka ti bantukin minung sual i a tluk hlan ah minung taksa cu Pathian nih amah umnak ding biakinn ah ai sakmi a sermi a si bantuk tein Pathian nih Pathian he a kan ṭhentertu sual kha Adam i kan sinak sual vialte cu Jesuh nih vailam ah a thihpi i zungzal lang ti loin thlan ah a phum hnuah a nak i luangmi thisen nih pa lung a awiter i Pathian thinlung i kan sual senduk bang a sen le senlar bang a lar khomi cu Jesuh thisen nih hor a le tuubul bang a thianter cang ti kan theih i kan pom i kan zumhmi bakin Efesa dal khatnak ah khamhnak an phakpi khotu hna thawngṭha biatak kha nan theih i nan pom i nan zumh ri in Pathian nih bia an kamhmi hna Pathian fa a simi hna pek dingah bia a kamhmi hna Thiang Thlarau kha an pek hna i cu Thiang Thlarau cu Pathian fa kan si i zungzal luatnak kan co te lai ti hmelchunhnak caah amah khaan kha a si. Hallelujah! Cucaah zeidah si tiah cun sual ruangah Eden dum ah thei an eimi nakin ai ṭhen cangmi kha Pentecost ni ah Thiang Thlarau cu a kan kamh ṭhan i minung kan taksa minung chungah Pathian kha a rak um i minung cu Pathian biakinn hmasa bik a rak si bantukin a zummi vialte cu Pentecost ni ah taksa in kan sinah Immanuel kan sinah taksa in si ti loin Pathian cu a zumtu hna kan chungah kan sinah si lo hi a zumtu hna kan chung bakah Thiang Thlarau in a hong nun tikah kutsakmi biakinn si ti loin hi na taksa ka taksa bak hi Pathian nih a umnak ding Thiang Thlarau biakinn ah a ser ṭhan ee. Pathian min thangṭhat si seh. Vawlei cung i ka khuaruahhar mi cu mu thi mithi thawh ṭhan zong a si lo. Minung nih thlapa cung i an kai khawh zong a si lo. Vawlei cung ah hin tuak lengmang sehlaw vawlei cung i khuaruahhar bik pakhat a simi cu hi tluk a thurhnawm i nazi pakhat hmanh thil ṭha tuah chim lo thil ṭha hmanh a ruat kho lomi nangmah le keimah kan chungah hin dahawh a thianghlim tukmi Pathian a nun duh cu. Hi tluk ruahnak a thur komi taksa zong thiang te a chia kho lomi kan chungah khin dahawh ngaingai te tiah minung ah hin kan taksa ah hin a thianghlim cemmi cu kan mit si. Mit ahcun hnawm hme tein zong a ngah bak lo. Kan mit nakin Pathian cu a let thong tam tuk na thiang cu mu. Asinain hi tluk a thurhnawmmi kan chungah hin dawh an thurhnawm tuk ai, an chungah ka um duh lo ti lo tein amah a zumtu vialte hna cu Pentecost Thiang Thlarau bia a kan kamh bantukin Thiang Thlarau cu a kan pek i cucaah kanmah bak hi Pathian nih a biakinn thiang ah a canter i kut in sakmi biakinn si ti loin Thiang Thlarau biakinn kan si i kan chungah thlarau bak i a van nun duhmi hi khuaruahhar Pathian a sinak cu a si. A min van chim ṭhat lo caah Laimi nih pastor ah kan i bochan ngaimi kan pa pakhat nih a chimmi ka philh khawh lomi cu aw Pathian kan chungah a um, Pathian Thiang Thlarau biakinn kan si timi hi cu aw kan thinlung in Pathian kan hei ruah i Pathian kha kan chungah kan sinah um ko tiah kan hei ruah khi aw si ko cu Pathian thlarau pi ngaingai cu kan chungah cun a hong nung lo cu zeicahtiah a thianghlim tuk le a thurhnawm tukmi kan chungah cun zeitin dah a hung nun duh lai tiah thawngṭha a rak chim ka theih bal. Minung tuaknak cun a mawh lo cu. A thianghlim tukmi Pathian kha a nangmah le keimah chung i van nun ding cu a si kho lo na cu ti an tuakmi kha a hmaan. A si kho lomi a van siter i ai tlak lo tukmi ai tlak ah a kan pom i minung tuaknak in duh bak lo dingmi a van nun duhmi cu pei a min ah khuaruahhar kan van tinak te cu si cu. Cu lo ahcun a min cu khuaruahhar Pathian cu a si tung lai lo. Cucaah cun khuaruahhar Pathian kan timi hi kan chungah a nun lawng si loin cu kan chung i a nungmi nih cun dawhawh minung nih a tei khawh bak lomi sual ṭhawnnak siseh, minung nih a tei khawh bak lomi a hmuh ning a ruah ning vialte zong a kan teipiak i a kan thlenpiaktu cu cu khuaruahhar Pathian cu khuaruahhar in kan chungah Thiang Thlarau in a van nun caah cun a si. Bia kan chimmi kan dihlak ca Bawipa nih thaw kan chuah piak hna seh. Nun kan neih khawh nakhnga neihchun Fapa uilam na kan pe siangtu dong bal lomi Pa Pathian dawtnak te Fapa Jesuh Khrih vel ngaih zaangfah ṭhatnak le Thiang Thlarau umpi lamhruainak cu tutan ah thawngṭha ai hrawmmi fanu fapa kan dihlak cungah atu le zungzal dong ti lo hmun caamcin ko seh. Amen.